Kegiatan bonfire night of reflection dimulai. Pemimpin memasuki arena bonfire. Kabar, acara kegiatan bonfire night of reflection siap dimulai. Lanjutkan. Siap, lanjutkan. Malam hari ini, akhirnya kita dapat menyelenggarakan kegiatan ini meskipun dalam situasi dan kondisi yang sangat tidak mendukung. Tapi saya yakin ketika kita memiliki ketulusan dan keikhlasan, di mana kita membuka hati kita, membuka mata kita untuk melihat kondisi bangsa kita saat ini yang telah ditetapkan sebagai wilayah darurat narkotika. Pastilah kita terpanggil untuk melakukan sesuatu meski di dalam keadaan atau di dalam situasi dan kondisi yang tidak menunjang. Malam hari ini sesuai dengan peringatan Hari Anti Narkotika Internasional 2021 dengan semangat War on Drugs. Malam hari ini saya menggugah semangat dari kita semuanya. Marilah kita melakukan sesuatu bagi bangsa ini, sebagaimana yang telah diamanatkan oleh Undang-Undang Narkotika Nomor 35 Tahun 2009, bahwa peran serta kita sebagai warga negara Indonesia, bahwa kita memiliki tugas dan tanggung jawab untuk berperan serta aktif dalam kegiatan pencegahan, penyalahgunaan, dan peredaran gelap narkotika. Ini bukanlah tugas dari pemerintah atau penegak hukum semata, tapi adalah tugas kita sebagai bangsa, sebagai bagian dari bangsa dan negara ini. Untuk itu, malam hari ini sebagai sikap kita, keprihatinan kita terhadap situasi bangsa dan negara kita, mari bersama-sama kita bakar semangat kita melalui tema Hari Anti Narkotika Internasional 2021, War on Drugs. Biar itu menjadi sesuatu yang ada di dalam benak kita, bahwa saat ini dan sampai kapanpun kita tetap akan melakukan atau membuat satu tekad bahwa kita akan terus perang terhadap narkotika. Jauhi narkoba sebelum dunia menjauhimu. Memakai narkoba menghilangkan harapan. Tidak ada alasan untuk memakai narkoba. Janganlah engkau sia-siakan hidupmu dengan memakai narkoba. Hidup menjadi lebih indah tanpa narkoba. Jangan menjeburkan diri Anda pada jurang narkoba. Lawan narkoba dengan berprestasi. Raih impianmu tanpa narkoba. Kita generasi anak bangsa, jangan tergoda bujuk rayu setan narkoba. Kobarkan semangat Pancasila, perangi peredaran nafsa. Narkoba mengunci pintu masa depan. Narkoba racun bagi setiap umat manusia. Bangsa yang sehat adalah bangsa tanpa narkoba. Mari mencegah peredaran gelap narkoba. Orang yang tidak memakai narkoba adalah orang yang cerdas. Mereka adalah orang-orang yang luar biasa tanpa narkoba. Jangan mengaku keren jika masih mengonsumsi narkoba. Mari berprestasi tanpa narkoba. Ayo jauhi narkoba, sayangi anak cucu kita. Kita adalah penerus bangsa, sehatkan otak dan raga. Jangan sampai negara ini hancur karena narkoba. Kehinaanmu kau bungkus dengan rapi. Dengan tipuan indahmu kau seret anak bangsa dalam hitammu. Kau memang licik dan cerdik. Masa depan bangsaku akan kau hancurkan seketika. Suram karena narkoba, buram karena narkoba. Tidak ada kata coba untuk narkoba. Kami pemuda bercita kaya ilmu dan harta. Bukan pemuda yang enggan bercita lalu menghamburkan harta. Kami ingin membangun istana megah di kota, bukan ingin menjadi pemuda yang senang dengan narkoba. Kami hidup bahagia atas naungan kesucian cinta, bukan tersuramkan dengan kepuasan narkoba. Berpikir jernih, melakukan usaha dengan baik jalannya, bukan menyusuri jalan hitam yang ditemani setan belaka.
Manusia diciptakan Sang Pencipta sebagai makhluk mulia. Sungguh indah anugerahnya, sungguh besar kebaikannya. Jangan biarkan karyanya yang indah dirusak oleh setan narkoba. Mari perangi peredaran gelap dan penyalahgunaan narkoba, semua untuk Indonesia tercinta. Masa depan itu masih meluas hingga melebihi samudra. Terlupakan dengan perlakuan yang menghadirkan nafsu hina. Bangun masa muda sebelum dijemput tua senja. Gunakan pikiran sehat untuk menyusuri kesuksesan nyata. Tidak tahu sampai kapan perbuatan yang tersia-sia itu dilakukan. Pintu hati tertutup hingga sudah sulit terbukakan. Sampai kapan terbiarkan terganggunya kenyamanan. Jalan buruk siap menghantarkan jiwa yang tersalahkan. Wahai pemuda hebat, jauhi narkoba. Kita bisa, harus bisa, harus bisa. Atensi,